Mama, ya amula ana jibu. Ya kede ma tasar ana kasul afazi ya binia tai. Mama, zaman de biga mutakir shedid, ana deir madrasa. Madrasa, madrasa, madrasa sunu ya kiden? Ma tasar zol kasul afazi. Yomi, ana wala tala sunu ya binia? Umu ta kiden, malu ita gi taban binia de zede? Kiden, gum rua, dakal jua, gair gumas ita rua madrasa. Kwes, baba. Ana ya bi kasul afazi, wala binia de sunu se? Ana wala binia mutan bisadu. Kalam ketir malu ya. Shukran baba, ana bi rua madrasa kalas. Kalas, kede silu de ta rua futur mo. Shukran. Silu de rua futur mo. Shukran baba. Morning. Sit down. Thank you. You are the finalists, not so? Okay. Today you have very important information. Okay? Yes. Yeah, I think you are the candidates. So, what we have to you candidates, we wish you all success. So we want all of you to read very hard, to revise, okay? Yes. Yeah. So we don't want anyone to be here again. We don't want to see the faces today or tomorrow here. Let me get to the point. Those who did not pay school fees, those who did not what? Pay school fees, must pay. And those who we, the administration, want from you the balance of the school fees, you must bring it. Okay? Yes. So today you go and inform your parents that we want the balance and the school fees to those who did not pay school fees, all right? Yes. So wish you all success. Next week we have revision. You have to come for the revision. You must, okay? Yes. Yeah. Thanks, all right? Yes. Yeah. Kiden, mal ta biga zede ta gi fekir sunu? Ana ma arif ana bamul sunu kuta ile, bas ma ustaz gal li, iya zol al ma tim dafa ba gurus to kede jibu gurus de. Lianu usbu al jai ana bi rua fi imtihanat. Wa ana ma mutakid abu tai bi wodi gurus de. Kede ta wela abu taki wa uma taki kede jibu gurus de. Ma ta fekir kiden. Allah kerim. Ana ma der kede ta fekir. Kede ta kut bal taki fi giraya. Ana bayin kalam taki de sa, lanu usbu al jai ana bi rua fi imtihanat. Wa imtihan de bi wori de akir imtihan. Sena al jai ana bi rua fogo senior. Ana ma arif baden fi senior ana bikun fi dafa gurus ketir shedid. Kalam taki sa, ma ta fekir. Kul haja bikun kwes. Hey, anta ina. Ana gi rua min inde. Ana gi rua weri le uma tai. Wala ana der ishtaka, wala rasub, wala rakaba. Ana bes der agara, lianu ana der jibu natija kwes. Aboni, ita ida ma tarif ana kwes zey kida lahit. La ana gi rua ishtaka, la shai sakit ana gi rua kutu fi rasna. Ita bat imtihan kin kalas. Wallahi mahal takum de kwes kan, lanu de ana ma arif ana bi rua amul sunu. Gabli ma ana ja fi fogo madarasa, awal haja ana bi rua fogo suk. Ana bi neri fi bet, ata badak ana bi ja fogo madarasa. Ana ma arif kan ana baden bagdar ligo zaman al ana bagdar agara min fogo. Kiden, weri le uma taki, gal de usbu ta girayat. Kede ta agara. Shukul tani ta bet ketir ma fi. Kiden, kede ma ta kelem lisa gelel adab zede. Be malish ya ukhtai, de weri le abu taki. Girayat de ya mustakbal taki ya kiden. Lazim kede ma fahim kalam de. Kako, ana ma arif ana bamul sunu. Uma tai yom gi wonusu le ana gal kede ana alim shukul ta bet. Ashan baden kan ana ja rua fogo bet tai, ana bagdar ayin wara ta usra ta rajil ta tai, wa rajil ta tai. Au ma, uman ma agdar fahim muhimma ta madarasa de sunu. Be strong, don't give up. Kede ahal ta kede fahim gal madarasa de ya mafta ta naja. Kan uman agdar said ita lakadi kalas madarasa taki, ita bi ja said uman fi mustakbal taki. Kiden, ana bi rua kalas. Sunu, fi shara bet tani. Bye. Yalla, bye. Kalas, bye. Anta ana kaku. Kiren de biniya muhtaram. Lakin ahal to kulu kulu ma bi sejo, ma bi rudo. Fogo ta be kulu alo gi ligo fi be tomon de. O daiman ya number 1 fi class tena. Wa ita inu ma tatoki Sami Rosa khadam kef? Kali de ma jena tolo weledu. Wallahi ma takin gama na shikil to ma takiren de. Ana maruf kana kalam tai kef. Wallahi kila bana kef saidu kiren. Wallahi kiren de. Ana asli kan je kidi kin tomo. Ana langura gara. Rena ma tagita. Kiren. Mama gani dugana. Malu, ta amulu shunu? Gena la bena sitima jiran tena de. Ande ro beta fi school ta konde. School ta shunu na wen ita tara fogo de? Ha? Talim yani, wuri ta gal tara wen? Tara madrasa? Ta gira da bole shunu? Ha? Ta ma gas ma kalam? Eh? Amsi kede gira na. Kul gira na. Kul kede gira na. Kul gira na. Gira na. Naurit, shil kizo di lo ma taki, baden jib lana moyo. Ai, gwam. Ana san. Ya, ya, ya. Baba. Aywa. Ana ustaz kalam gali usbu al jai de na bi rua fogo imtihanat, yala daru bal gurus al ma fi mule. Gurus de kam? Gurus de 350. 350 ketir zede? Kede 350 de kede hafisi kede, kede rua fi jozu tawali, eh? Kalam de kede an hal kalam de, kede kede rua le jozu. Mama, ana ma der kalam ta jozu de, ana der wala gara madarasa tai la ana bitimu. Shunu? Madarasa? Madarasa ta shunu? Ita bi rua fi madarasa, ita bi rua fi iris, ala gu iris taki, tani madarasa de shunu? Ita zaman ma ta madarasa. Rua fi jozu zatu. Uma ta kide. Da akhir sana le biniya, kele biniya de agara. Badin u je fikir wara kalam ta jozu. Kalas rua ana bi fetis gurus de. Aywa. Khali gurus de kede hafizu kede, kan jozu ta kide ne. Kalam zede ma kwes, gurus de ketir wala kede ma karabu gurus de zede. Uma ta kide. Da akhir sana le biniya de. Sibu kele wa imtihan, wa bi kalas ba anta bi je fikir kalam ta haja de wara ya ana. Ha? Sibu kalam de. Aywa. Ana kwes. E kaku. Ana kwes. Ale. Salam takum. Sabah al khair. Sabah al nur. Ta gira wen kida? Ana bi rua fogo suk, ana bi rua bi mula. Tiri suk rua fogo suk ya Kiren? Alek kala bas bagi lena 2 yom kida le imtihanat. Hi Kiren, min al muftarad kan ta gara Kiren, mush gira fogo suk. De kalam ta shunu ta gamul Kiren? Hi? Kiren, ana gira fi murajaat, kede ta ja bena. Ana ma bagdar. Umma tai ma birudu, rua takun, ana bi ja gara baden bilel. Kalas, ha? Kwes, ha? Gara takun kwes. Ai, ana bi ja limu. Yaba Modi. Kef? Kwes. Modi, ita kwes? Ai, de kala Rabuna saadu. Ai, ita bes ya zire. Ya na gelek lek. Ai, Rabuna bisaidu. Ai. Ai, bes ana jai le ita fi maudu ta yom dak de. Yatu maudu kaman? Ai, maudu ta kiden de ke. Bine de lisa sukeri ma kele agara. Ya Aba Modi. Nas al agara de umon amulu shunu? Kalas ita kede wodi lana fursa usbuin kede ana bi rua wonusu kalam de. Kalas ma fi mushkila, usbuin de ma ketir, ana bi geni, ana bi tunjur, ladi yom de ana bi jai le ita. Inshallah. Ai, kalas, ha? Mushkila. Okay, okay. Umu ta kiden? Wallahi gibel fi mal kuruj hunak. Wani ja lana. Wani gum kelem gali uwo der jozu kiden. Ita kelem lo gal shunu? Ana kelem lana gali keli istenu usbu usbuin ana der asalu kiden awal haja. Ya salam, tani der lo asalu, ma tawali kede bada jozu? De kalam bi asalu tani bi asalu fo kiden. Lakin kan ita bes der bes kalam bi asalu sambala kede ma kuna. Kan lana usbu de, usbu de bes tawali kede jozu kiden kan lana. Ita kalam ta ketir. Kalam ta ketir ya ketir. Is bi asalu zol fogo. Ana der num, kalas. Kalam ta kede ma kwes. Imtihanat de ja kef min bidaya wa CRE de? CRE ya ja tamam, lakin science ya ja gowi. Lakin na bi naja sere. Ai, usulu na bi naja, ma fi mushkila. Kalas kwes. Kede na rua bet, shan ana bi rua saidu umma tai ma shukul ta bet. Tata ana bi rua saidu umma tai. Umma ta kiden na wonusu ma wani kalas. Gal umon gi ja bukura. Ai. Kalam ta jozu de. Ai. Fa keli ita jahiz hajat asan bukura na bi stakbil momon. Kalas kwes. Ai, tamam. Kiden, ita ja? Ai. Kede tal suya kede. Kan kalas imtihanat kalas? Ai. Badin fi ana der wele ta kabar ini. Bukura nas wani gi ja asan ja amul kalam ta kede jozu. Na de, na ita jahiz nafas ta ke kwes asan bukura jozu de gi ja. Baba, ana ma der kalam ta jozu de, ana der agara jama ta ya. Jama ta shunu? Askut sai, ta gul shunu? Ta der agara shunu? Ma fi, ma fi, ta bra iris tawali. Gum bra min ini. Kalam farig min ta sai. Gali jama, jama ta shunu zede? Bi jozu ita, bi jozu ita, kan ta der wala ma der, bi jozu ita. Kalam farig. اسكت خلاص. صباح الخير. صباح النور. يا أبو مودي، كيف؟ أيوة، كويس. كيف؟ إتكم صباح كيف؟ إحنا صباح كويسين. تمامين؟ أيوة، الحمد لله. كويسين، كويسين. الحمد لله. ناويري. كيف مدام؟ إتكم نوم كويسين؟ لا، تعال، تعال كده، نادي لنا كيدين ده. كيدين لبسه أسود وأبيض، ورا بسفر تا بحر، قالوا تاني ما بيرجع. إتا، ورجع، جرى سفر تا بحر، معناه وقرا في المحل ده، قول كده. رنجر. هنا جماعة برامج كورة وشنو؟ لا، لا، المنتخبات. ها؟ مكسيكو يا لاعب. يا، ده مباراة كورة، مباراة تلعب في جيرة ده، احنا قاعدين كده. أفارقة ده كله بدقوا يا صاحبي. احنا قاعد والله. كورة قوم يلي يا مان. شغل كوزا رونالدو يا صاحبي. شغل قلت له، قلت لك كده. يا أخي، برامج ظاهر في شو. فاني. كورة جد مباراة. إيه، إيه. والله. عندك شغل نايم هناك يا دي. اسمعني. عندك شغل نايم هناك. يا أخي، مالك يا لله. اسمع، اسمع، استنى. ده ما كان اليوم، مالك يا. كده تعال، كده تعال نكشف مالو، مالو، مالو برا يا قشنا. كده تعال، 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 تعال. يا شغل نايم. اسمع، اسمع، دقيقة. اسمع، زمانة، زمانة. يا زمان شنو على لا مالك يا، ده ما كان لا. استلم يا زول، استلم. اسمع، والشباب. اسمع. انت مالك نايم يا زول؟ استلم، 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 استلم. Tamam, alhamdulillah. Ana der ain mudir. Okay, ra. Marhaba. Ya sayyid mudir, ligit biniya de shari ya, der gebil ma, galu der gebil ma mudir. Khalas, kwes. Atala beti. Beti, isim taki ya munu? Isim tai Kiden. Kede ana said ita kef? Ana ja min Mangala, umma tai wa abu tai mutu. Lela biga ma fi zol maana wara tai. Ma fi mahal ana bigeni fogo. Ana mutakid ana kan ja le itakum, itakum bagdar said ana. Kum bagdar dafa madarasa tai. Khalas, kwes. Ana bagdar said, ana bani ta mahal ta num. Mama Paulina. Shil biniya de fi oda nimra 7 hinak. Okay, rakud rahatu fogo. Yala baden asiya, ana bi wonus mo. Okay. De kan ita tala min bakana, bakasu musa taki in fi mahal. Ya de mahal hamam. Wa de hamam. Wa de bakana, wa de bakana. Kwes. Meta bal kwes, gi de sin nan nas pie. Bala ya jamaa, meta ku koro koro zede. Afa ze be kasolo dor be dor. Ai, ja wara wa su ke. Hai, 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 de sunu kora ketir de le sunu? De nya yu pesi kalam abuka. Ma fi kalam ta koro koro na de. Ana gi je ini de, ana gi je bele itakum biniya jedid de. Kan itakum gi koro koro je de, ma biniya de be koro koro je itakum. Itakum be gebudu biniya de kwes. Ya Enge, de biniya jedid, isim to Kiden. Itakum be genu mo, itakum be alabu mo, ma itakum shakilu mo. Umma to mutu, abu to mutu. Ya ana jibu, itakum be genu mo kwesin. Ya Nene, ita asma? Ya Kiden, ita asma? Itakum baga itnin. Ya Kiden, ya serir bitak ana bi jibu le ita melaya wa bataniya wa namusiya. Kwes. Lakin ana der asal ita, ita se ma ge bulu, asa ana bagdar jibu le ita mashama? Ana gata bulu min sana al fat. Min sana al fat ita gata bulu? Kwes, ya da geni, ya serir bitak ita bi geni kwes ma akwat bitak. Kwes. Imshi geni. Isim taki munu? Isim tai Kiden. Yala isim ta umma taki? Umma tai isim to Kaku. Yala isim ta abu taki? Modi. Yala isim ta okot taki? Isim to Nawari. Isim tai Stella Magara Juba, model P7. Isim tai Amira Magara Juba, model P8. Ana isim tai Rosana Gagara P8 fi Juba model. Bara gisa. Bara gisa ge awe. Gisa, gisa, gisa. Moksasa. Ii, gisa teni. Fi kamsa haramiyat, yala ma zol tani bi shakal fi UN. Kul yom kamsa haramiyat de ma bi saraga abu batana. Yala zol al bi shakal fi UN de, zol de ja sarafu. Zol de ja wonus le haramiyat de. Zol takum ya jamaa ana sarafu, tala fi bet tai be bilel fi subak nimra kida kida, nimra 4. Nas kaman ja fi suk. Taraku zol de ra fi suk, ra bi santur jedid. Seninu. Yala, o kamsa haramia de? O ra bi le haramia de, taraku no de gata. Yala o ra jibu be loho. O be loho de fi subak. Kenga ke nas wagif ba saf. Yala taro haramia kaman ma bi libis malabis aswed. Ma bi libis malabis abiyad. Yala min nak, ken gal nimra awel ke dakal dan bolo gurus ketir. Nimra awel dakal ya zol. Gate de indu tup, o bi lifu darbi. Gawu. Bit da kaman wala bi wonusu, karam gade den to ma der asan. Kan wori, bagi da ma kul bi jere yer, nimra 2 kaman dakalu, nefsu haraka. Nimra 3 dakalu, nefsu haraka. Nimra 4 kaman dakal zede. Tugi den tuga, wuu. Ana ligo gurus al bi safir ana bi joz la ana mara bi wala la ana yal bi sala la ana jua. Nimra 5 de gal se, gal kalam de kede nesiya, gal ay kalam se nesiya. Gal ke dakalu. U dakalu kulu ni lo ata ma zol am tup tup tup. O ni jere zol buka. U gal kare. Tal biga haramiyat tani arba de gal ayo sa kul tama kwes. Asa ma lukan de gurus nesiya kan ya bi ligo ketir. Ya, di sa tai. جواجة ولا ما جواجة؟ جواجة. جواجة؟ أوكي، لما عرفت مش، ها؟ مرحبا، كيف؟ تمام بنت؟ انت كويس؟ أوكي. كاسر ولا قال لنا، ها؟ كويس؟ يلا. كيف بنت؟ أنا كويس. تمام؟ إن شاء الله تكون امبارح تكون لقوا محل كويس. أنا نوم كويس. أنا كمان لقوا ناس كده جوا هناك يعني. أيوة، ده أخواتك كمان. يلا بنتي، تا مشكلة تاكي بالضبط شنو؟ مشكلة تاي أنا كان بيجيني في مانجالا. يلا أمة تاي وأبو تاي موتو. يلا جيرانات كان قادر ساعد أنا لحد أنا تمو P8 تاي سنة تامنة. يا أبو قاسري، أنا جاي ندانو. بقى ما في زول بعدين بساعد أنا قدام. يا بس هم تاي كله أنا داير خلص مدرسة تاي. ده يا السبب الجيب أنا هنا ده. أنا معتمد شديد يا بنتي. تونس كلام مدرسة ده أهم حاجة. مدرسة ده يا مبسوطة أي حاجة. زول كان قونس كلام مدرسة ده، ده زول ألنا دارينه. المهم بكرة في مدرسة هنا، بقولوا جوبا داي. أنا بروح سجل فوقه. أنا بروح عينه، كلام بتاعي فوقه. تاني يلا الجالب ده. ده أنا مجي كواتا تاكي، جا أخوانا تاكي. ماما جبيل، الجدو ميتا أمبارح ده. ده أنا جا أمة تاكي. وأنا جا أبو تاكي. أي حاجة تقال تدور، تعال أنا. تسمع؟ زول قونس كلام مدرسة ده، ده زول كويس. لازم مدرسة ده أي حاجة. كويس؟ خلاص، ترى لما يلا هنا. تا كويسين؟ هاي. ماما، تا كده كيف؟ أنا كويس. تا كويس؟ هاي. أيوة. سالي ده. جيب لي معاكم. دقوا. تا كويسين؟ هاي. أيوة. So, نزيد نقول تالا خلاص. So, أنا داير إتكم راجل ما رقم جلوس تاكم، أنا بقول شنو؟ Index number. إتكم index number تاكم عشان شنو؟ تنقدر نتيجة تاكم. تاكم اسمع، كان تاكم جيب لنا index number تاكم، لأنه زول كان ناجح، يوم أنا فارغ قال شنو؟ زول كان ناجح بيقول شنو؟ هدية صح؟ So, هاي. Itakum jakum inda sinan takum, asan gaji be shunu, be natija takum. Takum asma? Yalla, kalas, sala takum. Abu ta kiden. Abu ta kiden, gum ashrab moya. Gum ashrab moya. Aye. Uma ta kiden? Se ita ma asma kabar ta kalam ta biniya tana de, kabar to wen? Ana ma asma, abu ta kiden. Bukan ana kalam ta iri zugi ya karab biniya ta gi jere zi. Ana kan ma kede. Ana kan kele tana kele biniya tana de kalas fi jama wala haja. Asan bija ruh fi kalam ta iri suara. Sorry. Mama, ana der kiden. Rabuna bi saadu, bi jib lena kiden, ha? Kwes? Rabuna kede saadu. السلام عليكم. كيفكم؟ كم كويسين؟ أيوة. صلاح، تمام؟ تمام. كده؟ كده؟ كم كويسين؟ أيوة. So أنا رجعت نتيجتكم خلاص طالع. أي. زول اللي ما اشتغل كويس، مرة جاي يقول لي اشتغل كويس. طبعا اسمع. أصل لأنه في جزء من الناس ما اشتغل كويس. فراني كمان فراني تاكم. أنا بودي هدية للناس الجيبوا 82 و77. ما ده ناس اللي اشتغل كويس. طبعا اسمع، مرة جاي كده اشتغل كويس. كويس؟ كويس. So ana gora na de ta unti da ne class mesin beto. Karta un اشتغل كويس. Rose Nini. Wajibu 70 percent. Alo 70 percent. Congratulations. Ai. وفي Stella Kiden. Stella Kiden هو جيبو خمسة، no، 57. 57 percent. وعندكم Jacqueline Foni. يلا وري؟ وري. أيوة. 67 percent. Kiden Modi. كم؟ Ta مرتاح؟ 82. Joseph Salah. 59. 59، تاني شوية. تاني 57. 57. Amira Waro. 77. يا روز، يا بنت يا روز، تعالي يا زمن، أنا تأخرنا. Ya Rose, ya biti, kul yom ta ga kira ana ma arif. Asa de zaman de kalas gura, ana miten gosul ita fi jama, wa ana bosul uma taki wa ana baja rua maktab. Kul yom ta ga kira zere, malu se lakin? Ita arif ya abu ta Rose, Rose kan gum saba zere der kasul afar, der amulu shai, der tumuru be, der bigo bijara fi jama. Wa ita arif de ya sena al akhir Rose fi jama, wu bikharij. Ana gainu kan fi biniya ta bagdar jibu ashan bagdar said Rose fi shogolat ta bet, kan bikun kwes, ashan wu birakis le dirasa to kaman. Kalam ta mama de sa, shogolat ta bet de zatu ketir, ana bara ma bagdar baba. Kalas kede, ana badin ana bayinu kalam de, kan ana bajar ligo biniya, ashan badin baja sadu fi bet ini. Kede ana rua. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahma wa barakatuh. Ustaz Abdu. Kef ya? Inshallah kwes ya. Umur shunu? Mushtagin ya. Wallah kwes ya. Wena zol ya? Tamam, kef? Salam, tamam kida? Tamam, tamam, tfaddal ya. Salam, Allah yakhlik ya. Kef ita? Ya, ana kwes, alhamdulillah. Akhbarak? Tamam, wallah ma batal. Inshallah tamam? Miya miya. Zaman tawil ya. Zaman tawil wallah, kef? Inshallah tamam? Ma batal, kef? Ya Allah. Akhbar kef? Wallah kwesin. Wallah kullu kwesin. Kullu tamamin ya. Aywa. Ya. Ma batal. Tarif Abdu, wallah ana jayik ya akhuy, ana bas mustajil kida. Aywa. Lakin tarif nas madam taban. Ya akhi wallah, galu li al bit da imtihanatu garrab. Aywa. Wa tarif al madam gal ya akhi, mushkila innu shugul ta bet biga ketir. Wa ita ma gadir shagal shugul bet barau. Aywa. Fa ashan kida ana kunta dair, gulta ana jik hina iza indak bit hina yagdar yamshi mai bet, yishtagal sawa shugul bet ma al bit da. Wa yagud ma yani, hadi fi bet ze bit da. Wallah ya Robert ma batal, kalamak kwes ya. Al muhim fi biniya. Bit tamam ma batal. Aywa. Ay. Ana bagdar ana ta biniya de. Lakin bit da ana dera bit de wu gari. Aywa. Wu gari fi Juba de. Ya. Ay. Juba de. Bagari bara Juba de, ay. Okay, ma Juba de be misa. Ay, ay. Ay, ita tarif ma ana biti Rose gari igra be saba. Aywa. Yani mumkin bitimshi saba jama Juba wa hiya shagal shugul bet. Aywa. Laman bitirja al bet, bad kida bit de gum yamshi al madrasa. Yani kida bajir bisaidu bado. Kalas, kalas, ma batal. Haja al fi de ita taal lana usbu al jai. Ita hatalga biniya de. Ya salam ya akhi. Wallah ya akhi, shuf li ya akhi. Bana shuf lek lazim. Ay. Ay. Kalas, ma fi mushkila, ana baji badi lek usbu al jai kida bashufak. Ana mashi tawali ya akhi. Ana bajik inshallah usbu al jai. Yes, ya Abdu. Shukran lek ya. Tamam wallah. Shukran lek khalis ya. Wallah. Ay. Ma batal. Ya salam ya Abdu ya. Yes. Zaman tawil wallah ya. Wallah zaman tawil ya. Ay. Ya salam. سلامات. كيفكم؟ يا سلام. ده انتوا كيف؟ شغل كيف؟ والله شغل كتير يعني. ايوه، مدام، عشان انا كده ما نسيت يعني. جبريل انا جا في السكه، انا لقوا عبدو ثابت، هاي. انا شغال في متجر ده. اي. انا ونس له كلام تاكم جبريل تاكم ونس الصباح ده. هو قال لي خلاص، هو براين بنية في متجر هناك. كان في بنية بتقدر جا ساعد انا في بيتي. اوكي. ده تمام. روسان انت بقى متى؟ يا انا جيب ليتا بنية بيجا ساعد ايتا. كما ده كان قال تا ما جي اشتغل، امتحان كان انتهى، توالي تا جي رجع في شغل تا مطبخ. أسبوع الجاي ذات النبي نزل امتحان، أنا داير أقرا ولا في كسل قفص ولا في نضف ولا شنو. بس أنا داير concentrate مع ورقة بتاعي. نتيجة يا بيجا ونسوا بعدين. ده النتيجة تلاتة. خلاص كده بقرا بمسايا. خلاص، اوكي. اوكي. بابا ده. شغلك كويس؟ الله كويس. أخبارك تمام؟ الحمد لله. شغلك كويس؟ الله كويس. الحمد لله. ما بطال والله. شغلك كويس؟ ناس البيت كيف؟ والله تمام. كله كويسين، ما بطال. كويسين. إنت جاي خلاص؟ أنا جاي. أيوة. إن شاء الله بيت جاهز بس يا. أيوة، جاهز، أيوة. أيوة، ما في مشكلة. كده؟ تعال. تعرف جري جري كتير بس يا عبد. جري جري كتير، أي. مشاكل بتاع البلد ده. أيوة. Okay. أي. كده؟ إنت جاهز؟ أي. ده ثبت عربي لأن أنا كده كلام ده تو ده. كيف كده؟ كويس. Okay. So، روبرت. ما في مشكلة. يا بنية ده. أيوة، إن شاء الله بكون زي البنية بتاعي بس. لازم. تعرف إنت لازم برضه تسوق كويس، لا، لا، ما في مشكلة، والله شكرا لك كتير، خلاص، شكرا لك. بس والله. أي، خلاص، أنا بروح عشان زمن كمان لكم. كويس. ما أنا بعيد كمان. كويس. كده؟ طب جينا ما كويس، تسمع؟ يا حاجة قوم لك، كنت بيني زي ما شنو؟ وأبو تاكي كمان. تسمع؟ كويس. كويس، أي. Bye. كويس. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. تفضل، تفضل. تفضل، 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 تفضل. ناويريت. كده جيب كرسي. كيف جسمك؟ أنا كويس. كيف أنت؟ كويسين الحمد لله. كويسين، نشكر الله. كيف؟ تفضل، تفضل، تفضل. يا بابا. تفضل، تفضل. كيف جسم؟ كيف يابا؟ أنا كويس. إن شاء الله تمام. أنا تمام، ما بطال. أي والله، بس زمن طويل، بس جري جري شديد. أي والله، الدنيا دي زي دي. أي، ما في أخبار، ما في أي حاجة عن بنية كده. ها؟ إنت كن ذاته يا سبب ورا بنية ده. قوم، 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 قوم فوق. قوم من محل ده. إنت راسك. يلا، يلا. قوم. أنا بدق راسك ده، ها؟ ها؟ يلا، يلا، يلا. تو سبب لجينا تايزر. يلا، يلا. ده شنو يا؟ عذبوا ناس يا. جيب لنا ناس كلام كتير. سلام. شنو ده؟ كده؟ إن شاء الله إنت مرتاح معنا في بيت هنا. ده كويس. روز، أنا أسمع امتحاناتكم بكرة صباح بدري كده. وروز، أنا دايركم تقوم بدري خالص من الساعة 7، دايركم برا جينا جاهزوا. عشان أنا بشيل إنت في جامعة تاكي أول، يلا بعدين أنا بودي روز، بعدين أنا بروح في مكتب. بكرة ذات أنا ما بروح في الشغل، أنا بجي نشتغل شغلات تاع بيت ده كله، بعدين كان تكم تم امتحان أنا بجي بعد الشغل. يعني تكم ناجح في امتحان ده. تسمع كده؟ أيوة. شيلوا يلا تاكم. شيلوا تاكم، ماشي، شيلوا تاكم، ماشي، أكل تاكم. أي كده؟ أنا داير ونس مع إتا. مالو، مشكلة في شنو؟ إتا زعلان في بيت هنا، في زول زعل إتا؟ ما في. يلا مالو؟ أنا بس آسف، أنا كان كبسو ل director في ملجأ هناك. قال لي أبو تاي وأم تاي موتوا. أمون ما موتوا، أمون في. أنا كان بيجيني في جبل نيوكار. يلا أم تاي دير جوز أنا لزول تاني. وأنا دير كان تمو مدرسة تاي كله. لكن أمون ما أقدر أسمع لنا كله كله. ده سبب الكنت أنا طالع برا من البيت. يلا، أم تاك اسم تو منو، أبو تاك اسم تو منو؟ Uma tai isim to Sitima. Abu tai isim to Modi. Umon gadin fi Jabal Nyoka? Ai, umon bi geni fi Jabal Nyoka. Asa ana shilu zaman tawil ana ma ainu umon. Ana ma arif umon kef hinak. Kida ana bitana der akil ita ma shilu ham. Ana der akil ita kutu bara fi madrasa taki. Imtihanat takum miten? Khalas, ma tafakir kalam ta abu takum wa taki da. Ana bi amul shunu? Kutu bara taki madrasa, ana der akil ita gara kwes, akil ita naja, kede jib natija kwes. Khalas, rua jua. Tarif ya madam, ana bada simit gisa ta kiden da, bigit, yani, ana bigit hazin. Wa ana tmanit, ana lazim der namshi nafatish abu ta kiden, uma bitau da wen, ashan nagabilum. Tarif ya Dani, ana min ma simit gisa ta kiden da, asarta shadid, shadid. Ana ma arif abu ta kiden da sai. Umu weli kiden da, be dom bitum ma gamul kiden da zeda. Wala zat ana ma arif. Ita kida, takhrij ta kiden miten? Usbu jai. Okay, usbu jai. Tarif kaman, usbu jai da, ana der amul kiden mufaja. Okay, mufaja da bikun shunu? La, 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 kede ta khaliu. Kan zaman munasib da ja, ana baji wari ita badin. Kede zaman mashi zatu kede na num. Okay, Rose, ana mabsut khalis biti ita naja, ita arfa ras tai. Kaman kiden hinak naja, ita kaman arfa ras ana sese. Ana ze ma wa'ad itakum, ana gura jib hadiya itakum, ana ma nasitu kulu kulu. Lakin alila ita ma muhim, ana gura hadir takhrij ta kiden. Madam, zaman burua, ana der rua, ana indi mushwar muhim, gubal takhrij. Ita kaman namta gwam gwam, ashan ita balo kaman, ana baja fi takhrij hinak, ana bilimu hinak. Ana der ala. Gura wen kaman abu ta Rose? Madam, ana baja wari ita baden. Bes ma ita nasitu. Zaman gura sede kede ana rua geru, ashan ana balo kaman. Yala. Khalas, kede kede ita gura jahiz jisim bedri kida. Kwes. Ashan ana gura bedri. Kwes. Sabit? Ana murta, ana marka murka fajik. Wallahi, ana bura, ana bura, ma fi mushkila. Wallahi, ana bika farka murka fi, lakin murka da ma inda mushkila. Ita mashi hinak mush? Hinak, hinak. Wen, baja wala baja? Geni, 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 geni. Sabi, asma. Kede tal baja, kan tafa mal da. Hai. Kede kwes. Aywa. Kede kwes, khalas? Hai. Khalas. Khalas. Ile sabi, na. Kan asal gari, kan asal. Binia, kef? Tamam. Ita kwes? Isim taki munu? Agor. Agor? Ana basalu bet ta yaba Modi, ita ma arif bet de bi wen? Wenu? Da de? Al fogo nas geni bara de? Aiwa, kalas, shukran. Shukran le ita. Shukran. Ya salam. Ai, ana ligina bet de. Baden ana shuf wasa nakalim maam kef fata. Salamat. Alaikum salam. Kefkum? Kwesin. Ya, inshallah kwesin. Kwesin. Alhamdulillah. Salam alaikum. Kef, madam? Tamam? Ahlan sahlan. Ahlan sahlan. Kef, kwesin? Ai. Aiwa. Ai. Ana isim tai Robert. Aiwa. Abdu. Ai, ana kan gasal an yaba Modi. Aiwa, ana ya yaba Modi de zatu. Aiwa, yaba Modi, taban ana ja le ita, mumkin awal mara ita bayin ana wa ana bayin ita. Ai. Lakin ana ja le itakum, ana indi kabar le itakum. Aiwa. Aiwa. Fi bina takum isim to Kiden. Kiden? Ai. Ai. Bina taki Kiden de uwo fi. Ai. Ma tam kafu. Uwo fi. Ai. Bas isteni, ana der kede tam libsu gumas guam, ana bura. Ana bura Kiden, bura tam guam. Ai. Ya salam. Ai. Tarif Abdu, ya kasa mun liga murtahin, zaman tawil fi umun ma indi bina tomun. Ana ma arif alila de umun bi amulu sunu se kan mun ainu Kiden. Ya salam. Lakin tarif, wallahi, ana murtah, Abdu, ana murtah lanu khalas. Haja al ana kan der gura hasil alila de. Zaman tawil, zaman tawil. Yani, ana alila de ana bikun mabsut filan kan Allah Kiden limu ma uma to wa abu to. Ana bikun asad zol alila de. Sah, sah. Ai. Kede bas, kede Rabuna limu mun alila de bas kede. Kan umun kalas wala de? Ya salam. Most of our brethren here. I just want to give also a special congratulations to our ladies, the female, for having captured the majority. Congratulations. This is a sign of progress, a sign of development, a sign of going ahead. I think this is, please be sure of yourself, be committed, and go, your head is up as a lady. Our families, today you have shown us at this time that you are very serious to see to it that our graduates are here, they are comfortable, and they are ready to take their certificates and also to go to the market of employment so that they can deliver quality services to our people, not only in Jubek, not only in Juba, but all over South Sudan. I would just wanted to stress at this point, please, please don't stick yourself only to work in Juba City here. Please, if there is any chance for you to go, especially the nurses, we know very well that our hospitals, our clinics, our health units in the villages, counties outside Juba, they are vulnerable. They need your services still. So please make sure if there is opportunities for you to go, for example, to Aweil, to go to Bentiu, to go even to Bor near here, to Nimule, to Yei, please, for the sake of the humanity, please venture your life, go and give and deliver service to our people.